Anne şu adetli kağıt versene. Bu bizim ana dilimiz. Çünkü ulaşım olmadığı gibi biz her şeye bu ışıklığıyla ulaştık. Telefon falan yoktu ya, haberleşme yoktu. Ağızla giden sesten, kuş diliyle giden ses daha kolay anlaşılıyor. Şimdi gene telefonunu bilmeyeyim şu kaşıklı komşumu. Çağırayım bir iş oldu mu? Fadime, Ayşe, Emine neyse ismi. Çoban olduğumuz için kış giderken böyle giderken böyle öyle öğrendik yani. Annem öyle çalardı, biz de ondan öğrendik. Çobanlık yapıyoruz. Islık dilini koyunları nasıl alıştırırsak koyunlar da ileride geride mesela koyunları sürmekte, çağırmakta, getirmekte veya kendi aramızda da konuşuyoruz. Islık bizim burada hayatımızın bir parçası gibi bir şey yani. Ben anamın ışıklığına benimki benzemez. Benimki anamına benzemez. Ya ince çıkar ya kalın çıkar. Evet. Ses tonlarından tabii, değişik ses tonundan ayrılır. olur. Evet. Ses tonu var tonundan ya. ayrılır. Annemden babamdan biz öğrendik, biz de çocuklarımıza öğrettik. Şimdi de torunlara öğrettik. Onlar çalmaya çalışıyorlar, öğretiyor onlara, küçüklerimize. Ana dilimizi kaybetmemeye çalışıyor. Öyle işimiz işte.